jonok tu lambungmi. Sonang ma rohangki hasian na lagu. Husayangi do ho sian nasa pingkiranku. Ndang hasuhatanhon bagas ni holong na di bagas rohangki. Arian nang bodari, sai tu ho do pingkiranki. So boi tarpodom au molo so huida bohimi. Sugari ma nian boi au jonok tu lambungmi. Sonang ma rohangki hasian na lagu. Sugari ma nian boi au jonok tu lambungmi. Sonang ma rohangki hasian na lagu. Sada do na huparsinta, sian roha sianku, haholongi au sian ias ni roha, satahi saoloan hita di ngolunta on. Ingot ma, ndang marlapatan i, mora di arta pogos ni roha. Hurang songon i hita na dua, marsatongkinan do sude angka na. Nunga tangkas huboto rohami, dame hian do ahu di lambungmi. Nunga lam huantusi sangkapmi, arga hian do ho di ngolungki. Ias tutu, ias tutu, ias hian do rohangku rap ho. Rohangku do ho, tudoshon diringkon. Saonari sogot ro di haduan. Haholonganku do ho, sian nasa rohangkon. Saleleng mangolu ahu, saleleng mangolu ahu. Haholonganku do ho. Nunga tangkas huboto rohami, dame hian do ahu di lambungmi. Nunga lam huantusi sangkapmi, arga hian do ho di ngolungki. Ias tutu, ias tutu, ias hian do rohangku rap ho. Haholonganku do ho, tudoshon diringkon. Saonari sogot ro di haduan. Haholonganku do ho, sian nasa rohangkon. Saleleng mangolu ahu, saleleng mangolu ahu. Haholonganku do ho, haholonganku do ho. Ala labuanonta nama ianakhonta naung tu bagas ni joro ni Tuhan i. Ra tama do hita mandok mauliate tu adopan ni Tuhanta. Jadi martangiang ma hita. Gok puji-pujian hupasahat rohanami tu adopanmu ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa na di banua ginjang. Di siala Tuhan pangiring-iringmu di hami saluhutna. Sian ari naung lewat tongtong di bagasan on patuk hami saluhutna. Tarlumobi ma Tuhan na marhula-hula marboru apala di tingki on. I ma di parnangkok ni mata ni ari on Tuhan, di parjumpang Ho nasida Tuhan. Hubereng hami Tuhan, uli jala denggan masipaolo-oloan nasida. Tarlumobi ma hami Tuhan, tulang sijalo titip marangkup di tingki on Tuhan. Tongtong do Tuhan mangido hami tu adopanmu, asa tongtong Ho Tuhan na manatap hami saluhutna. I ma na naeng marulaon las ni roha hami Tuhan, di na laho mangudurhon ianakhonnami hami tu bagas ni joro ni Tuhan i. Tong ma Tuhan Ho na manjoloi langkanami Tuhan, asa boi Tuhan tulus angka ulaonnami Tuhan. Tarlumobi ma ulaonnami sihabatahonnami na tu marhaha tu adopanmu Tuhan. Antong Tuhan, molo pe Tuhan na hurang singkop di tangiangnami on Tuhan, boto Ho do Tuhan. Tongtong ma tujuri hami saluhutna, keluarga lepas keluarga, asa lam hupasolhot hami hadirionnami tu adopanmu. Antong Tuhan, Ho ma na patulushon ulaonnami sadari on Tuhan. Asa marriaria barang na tondinami Tuhan. Asa tongtong Tuhan marlas ni roha hami saluhutna. Tangkas diboto Ho Tuhan di na laho mamuhai hami. Ulaonnami sadari on i ma ulaon sihabatahonnami Tuhan. Patulus ma Tuhan. Tuhan, tangkas Tuhan pribadi lepas pribadi Tuhan. Pardosa do hami alai anggo Ho Tuhan na badia do Ho Tuhan. Urasi ma hami sian hadosaannami Tuhan, asa tama hami manjalo asi-asi dan sipasahatonmu tu hami. Tu angka ari na mangihut Tuhan. Di sude Tuhan, tangiang enek-eneknami Tuhan. Jalo ma holan marhite Anakmu Jesus Kristus, Tuhan. Mauliate ma di Ho. Amin. Nunga huboan pinang parumaenmi, siboru tinodo ni rohangki, boru ni raja, boru na mora, mora marroha. Parumaen na leleng pinaimami, na gabe sirongkap ni tondingku, dongan marluga di sada solu di ngolu-ngolu. Paherbang ma tanganmu, ale amang, ale inang. Lehon pasu-pasu tu hami on, anakhonmu. Ale Jahowa Debata, na hasomba nami di bagasan goar ni Tuhan Jesus dohot Tondi Parbadia. Di ari naung tinutuhonmu, di ari sadari on, ari na marlas ni roha. Ai manjalo pasu-pasu parsaripeon ma amang Bonar Simanjuntak dohot ina Oniki boru Simamora. Marhite huria ni, ala ni i, ale Tuhan, pasu-pasu jala ramoti ma acara pamasu-masu parsaripeon di ombas on. Asa marsangap ma goarmu di tonga-tonga ni rangkaian ibadah. Sian na mamungka sahat tu na mangujungi, tu Ho do hupasahat hami dirinami. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Tolu ayat, sian Buku Ende nomor 6. dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debatanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on, Bonar Simanjuntak dohot Nike boru Simamora, na marsangkap naeng marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasu. Antong sai tata ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Na hinaholongan di bagasan goar ni Jesus Kristus Tuhanta i. Angka amang inang, sude hita na marpungu di bagas joro ni Tuhanta sadari on, di bagasan las ni roha do hita mangudurhon Amang Bonar Simanjuntak dohot Inang Onike boru Simamora. Di na naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon nasida, laho gabe parsaripeon ni halak Kristen, laho mardongansaripe. Di hamuna keluarga besar Simanjuntak boru Purba dohot angka dongan tubungku dison marga Simanjuntak. Nang di hamuna keluarga besar Simamora boru Sinaga, na ro sian huta Simorngis dohot angka luat na marsirang i. Khususna di hamuna dua pengantin, Amang Bonar Simanjuntak dohot Inang Onike boru Simamora, na marlas ni roha di bagas on. Andorang so tajaha hata ni Debata, hudame hami ma hamu saluhutna di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe jamita, na gabe bohal, na gabe ojahan khususna di kedua mempelai, ojahan laho mardongansaripe, laho gabe keluarga Kristen, tarsurat ma i di Kolosse 3 ayat 14 sahat tu 15. Kolosse 3 ayat 14 sahat tu 15, hujaha ma tu hita saluhutna. Tangihon hamu ma, songon on do hata ni Debata. Alai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongon ni roha i. Ai i do rahunrahun ni nasa hahipason. Jala dame ni Kristus i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Ai tusi do hamu dijou di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate ma hamu. Dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. And over all these virtues put on love, which binds them all together in perfect unity. Let the peace of Christ rule in your hearts, since as members of one body you were called to peace, and be thankful. Pardongansaripeon i pardenggan i, pernikahan i sangkap ni Debata do, pingkiran ni Debata do, ide ni Debata do, lomo ni roha ni Debata do asa mardongan saripe jolma i. Asa mardongan saripe ma baoa dohot boruboru. Debata do pemilik hak cipta, Debata do pemilik hak paten, Debata do na merancang pardongansaripeon i. Alani i, asa tongtong taingot, asi-asi ni Jahowa sambing do mambahen jolma mardongan saripe. Asi-asi ni Jahowa sambing do mangaloas baoa dohot boruboru mardongan saripe. Pasu-pasu ni Jahowa sambing do mambahen angka na mardongan saripe marhagabeon. Alani i sude ngolunta on, rancangan ni Tuhan i do. Di hamuna pe angka amang inang, mardongan saripe pe hamu, marhagabeon pe hamu, marpahompu hamu, marnini marnono, pasu-pasu ni Jahowa sambing do i. Suang songon i di hamu na dua, di amang Bonar dohot inang Monike, hamu na dua pe dipadomu Tuhan i, dipertemukan oleh Tuhan karena kasih-Nya, karena anugerah-Nya, bukan karena usaha kalian. Tuhan i do padomuhon hamu na dua. Tuhan yang mempertemukan kalian, mempertemukan kalian melalui cara-Nya yang ajaib. Alani i, sebentar lagi berkat perkawinan Kristen akan diberikan Tuhan kepada kalian berdua, sehingga kalian berdua bisa menjadi keluarga yang baru. Asa ndada dua be hamu na dua, alai gabe sada daging do. Alani i, ingot-ingotonmuna do di kedua mempelai. Ndang, molo so jumolo Tuhan i mangkaholongi hamu na dua. Amang Bonar, ndang tarbahen ho mangkaholongi Pardihuta, Pardijabu, molo so jolo dihaholongi Tuhan i. Suang songon i di ho inang boru Simanullang, ndang tarbahen ho mangkaholongi sinondukmu amanta, ia so jumolo dihaholongi Tuhan i. Suang songon i di hita angka inang, ndang tarbahen hita masihaholongan anggo so jumolo dihaholongi Tuhan i hita. Dos do sude. Songon dia Debata mangkaholongi hita, songon i do hita mangkaholongi donganta dohot angka jolma na asing. Alani i asa masihaholongan hamu, asa gabe keluarga Kristen na tutu. Baen hamu ma holong ni roha ni Debata, holong ni Kristus i ma baen hamu di tonga-tonga rumah tanggamuna. Pos ma rohamuna, minim do permasalahan on antara hamu na dua. Boi hamu menerima kekurangan, boi hamu menerima kelebihan. sian nasida. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana. Rupana ditompa Debata laho manonga Ibana. Baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan sada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana tahe langkupna. Alai sian mulana i dope di hatompana i, baoa dohot boruboru nasida dibahen. Ala ni i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patophon dirina tu nionina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakkon na nionina, ia so ala ni marmaenan na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirang ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa, hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humaporsa. Unang dohononmu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon holan panean ni hangoluan na so marsuda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina ni Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni partihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, tongan, mardongan hagogoon dohot harimaon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na ra di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata hamu, sumoluhon parasi ni rohaon dohot habasaon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneunean ma hamu dohot masiasiasian, saluhut rinting ni roha, muruk, rimas, panunggahion dohot pangincapion i, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu. Ai i do rahut-rahut ni na sun denggan. Tung i dame na sian Debata i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhite-hite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhite-hite goar ni Tuhan Jesus. Asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ngolumuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata palehon tu ruhut ni parhorasan sangarejo i. Na manuntun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli Sibonang Simanjuntak. Olo do ho mangkajojokhon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham si Onike boru Simamora na nireretmon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogo, huhut marparangehon parange na gabe rap dohot ibana. Na olo do ho manganju-anju dohot hagaleonna tung surang-surang parangena. Jala na so tompa paulahonmu manang tadingkononmu ibana paima sian hamatean na sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manuntun ma ahu di ho ale inang Onike boru Simamora, ririt ni Sibonang Simanjuntak on bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajojokhon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Na dipangido roham do Sibonang Simanjuntak on gabe siondutmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalahon na manopot ibana. Dohot marparangehon parange na badia bahwa halak Kristen ho. Jala na so tupa manghinorhon ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean na sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Naposo ni Debata do na mamboan hata ni Tuhan. Marhite-hite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do hudok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata. Disondangkon Tuhan Debata do bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. ngolunta be. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do dohot hatubuan, ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot pansamotan ni Tondi Parbadia ma mamasumasu dohot mangaramoti hamu. Amen. Bangsa Tuhan Jesus, horas ma di hita. Syalom di hita saluhutna. Horas di hita saluhutna. Hami amang, las rohanami na di haradeon ni langka roha nang pingkiranmuna, lumobi ma di amang pandita. parsonduk bolok i. Jalo ma ito da holong on. Sonang do au hasian di sude holongmu na saleleng on. Sadari on hujalo ma holongmi. Rade do au gabe parsondukmu. Tuhan ma na mamasumasu anggia hita gabe. Tapasada ma rohanta marsianjuan di angka na humuda, marsitogutoguan tu dolok nang tu toruan, asa gabe sahat tu saur matua. Sonang do au hasian di sude holongmu na saleleng on. Sadari on hujalo ma holongmi. Rade do au gabe parsondukmu. Tuhan ma na mamasumasu anggia hita gabe. Tapasada ma rohanta marsianjuan di angka na humuda, marsitogutoguan tu dolok nang tu toruan, asa gabe sahat tu saur matua. Marsitogutoguan tu dolok nang tu toruan, asa gabe sahat tu saur matua. Hasudungan ni rohangku, tung na sonang pingkiranku. Nunga saut sangkapta i, nunga saut bogasta i, saut do ho hape di ahu. Ho sirongkap ni tondingku, songon i ma nang rohangku. Nunga sada be ahu dohot Tangkas do jalo basa ni Debata, naung tangkas do huhoralang dohot boru ni huria, ianakhonta dohot parumaenta, tu bagas joro ni Tuhanta, manjalo pasupasu partobasan pe. Alani ma di hamuna dua pengantin baru. Tangkas ma paboahon hamu hata ni Debata naung pinatolhas ni amangboru hita. Asa tangkas di bagasan holong hamu na mamungka partobasan pe na dapot, las tangiang nami saluhutna. Haladaan hamu hahaanggimu, gabe keluarga sitibu hamu, keluarga na olo sitibu ni anak sitibu ni boru, tu angka ari na mangihut, tumpahon ni Amanta na martua. Songon i ma hata parjolo tu hamuna dua ianakhon nami, sidapoti ma. Amang na malo. Tangkas dison hami, pomparan ni ompu nami, di na mangkalashon las ni roha nami, di pasupasu ni anak dohot parumaen nami di bagasan tingki on. Asa tangkas marmula gabe, marmula horas. Tangkas ma baen tama, mula, mula. Alani ma, asa tung tangkas husomba hami Amanta na martua Debata, silehon pasupasu, tangkas ma baen tama. Alani ma, asa tung tangkas liat panggabean, liat nang parhorasan, di hami nasa hasuhuton. Tangkas ma baen tama, gondang dia. Tolu hali taliathon, Bapa ma i jolo. Bapa, jolo. Iya. Alani i ma, tongtong do martangiang hami tu Amanta martua Debata. Di hamu na dua ianakhon nami, sai tung tangkas dipasahat Debata pasupasuna, marhite meme na uli, meme na denggan. Nai tangkas tongtong, memeon nami hamu na dua di partingkian on, dohonon nami, ndang alani otik gabe nituanhon, alani godangna gabe nijangkon, songon dia pe dalan ni tangiang nami, dalan ni meme nami. Dipasupasu Tuhan, las roha ni Debata, las roha ni Debata. Sidapoti ma di hamuna ianakhon nami. On pe amang na manaon. Tangkas ma pasahat hami dalan ni meme nami. Tangkas ma baen damang sampulu marmeme. manjalo pasupasu di bagasan riam lae dohot angka nami sian bagas joro ni Tuhanta. Hami antong angka panggabean, di na ro bagas ni roha on sian tangiang ma hami. Anggiat ma antong di lae nami dohot di inang nami gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga na boi sitiruon. Laos anggiat ma antong disinuhon ni Tuhan, dijalo ma tangiangmuna, tangiang nami, tangiangta saluhutna. Anggiat ma antong tu dia hamu marsogot di ginjang tondimuna, tu bohi laklak dohot tu bohi singkoru.